Nok bo kwrwi ajimu kwrwi yak yakung Paralise Wngjak Nokphang Debbarma bo salkisa swkangno amsaini MDC tai TTAADC ni PWD bedek ni EM Runiel Debbarma thani chubaso sanimani tongo a kogno muitunargino EM Runiel Debbarma phataro thangphano bini tang songrogno sawi kalangmani bai tini Deben Chandranogor BC Wngjak Nokphang ni Maikhor kamio tongjanai Kakhok Debbarma Paralise Wngjak bini nukhungo chubaso rwnyani thangka Runiel Debbarma ni team khungsa sanma bai baksono logio nok nukhungni nangmani manirok sanmani okokno supungna bagui tini nok tangnani swkang manui khwnirok bebangno tlangi rejaigraka chubaso yaphrani bagui thanglaikha YTF ni amsani president Dipok Debbarma panjakha tei kubuni sikla sengkrak adongrok paithiko kok kwcharkha Dipok Debbarma EM Runiel Debbarma phaikeno o nogrok tangi rejak sinai hinai khairokjaknai borokno khairoknani nango o kokno muitunargino EM Runiel ni saktharmung bai je chubaso yapharjagi tongmani obo erengya kukubuno khasrangnani ko khoroksa lokutui phangngei amsani jaya suyaroni bagui sini media rongno sengoro tini ma phaimani karon kakai sini takhuk Debbarma bo thangnai bosoni simi koyek bosor mane sori haime bini tai bono apuru bosun nogo phai chubai kalang thangka ke tabuk sini yemno bo tesa request khame bai bini nok isa kwrwing tongma bai bini nukung kiching tongma bai sung bono pogrukha sini yem pogri rohoka je sung bono nok tangri na hinai ke tini sung nok tanga nei jottono sung sini je active warriors ok bai egloike phalekya ke sung orobono kap tin aborok rokhya ke sung bono nok tangri na ni tongmani ke bini bote kaise jaga nok mane tangsana hinai obo saimanai sung mane next day o hayakaba sung salchawo tai kubuni dino sung naharai bono nok tangri na hinai sung wanchung tini je bono je subamung bini nukhung bkhakte semaka agirogo boba haike no nukhungo khorok batok mane subamung Rwikha te bskango nogrok tangmani pore te tam subasukhan sung obono smai tangjak sung agibo jeta mane sini borongni logiwo tongnai sara jibono hayakaba sara bosono sung tongui thangnai jorao mane je kono bongni nangmo jorao ba chugya jorao sung amtikhene busawo norok siwo ba sini yembo joto jagano sal bthage bini bochuba mungrok ba naimungrok amti hekeno sung bini nirdesono je sin bubagra agini simino dagi rohma ba sung obon tuino sung tabo samung tangjagi tongo tai sung bono sung nok tangari ma karibo sung bono tamo subaiman ombo sung sai tongai bini bagai sung wanchong tini je aboto EM di yakte ba EM ni subamung khaje tong EM tini tabung sokaliya EM tini sokoliana karon kakai tini to mohoras phaimani bono emergency kisari hinka ga boro phai sung baksana pal baksakai nok tanglanya sung pogrla jang tongmani ngai mohoras emergency rihima bagai bo rajbari ma thangka hamba ino nok rok bisi besakeng khata nang family besarok tong tin family o khaja pajon tong pajon tong ni logi chontam khai an logi kun khaimiya pera ching takta nga tini je no nok tang dina ne phani rok sabo nok tang dina phai yem chakta yem sabo yem Runiel Ngai nung tini bongni sa chomong bai EM Runiel ni sakbai thangni sa chomong bai nok tang de woi tam ko kasana mo songbono bongni bele hambai mari wa man kha nok krini bagi ano ni man bagi mungka mungka sorwa deb bo para bo mai kho ngai ni location bo mungka Rajesh Debbarma na khunggon ni serai rok norok khorong ni bade tai serai khorok tam tongo pori ja tong bai pori masa okra khai bo class ba okra poroliya besarok to ba okra ni boys besarok ba khana rok ka ono ka chon tong na jabo norok to oba hake kichi kapla oba hairok njak oba nagerok kebo susu ba phake kebo na phake norno sanole chimagi tinong bor khame pro wacha chupa chupa khake ar pore tini taisa ba hainok kichi nugui oba haina bkha boba hairok ma chuk ta boba hairok ma to oba hai kosto ro go tongui kostom ko no ba sawi tang haina mo mane ke sana himpo noi ko